Witam na karnelu Kasiebe i Świat. Ja się nazywam Adam Hebel. Niejedni znają mnie z kabaretu Kunda, ale dziś bandzę ciasto pływoźno. Aleksander Labuda, ja ci może znaję ta z tekstów Guciów Mack Godo, rzekł kiedyś, że świata rządzą trzy rzeczy. Złoto, organizacje i strzodci masowego przekazu. Media. Łen to rzekł przed wojną. Co się zmieniło? No, zieleno technologio, ale reszta stała tako samo. I mume złoto, to znaczy są kasiepści firmy, jaci dobrze się rozwijają, to między innymi nasi dobrzyńcowie, mume też organizacje, rozmaite kasiepści organizacje, jaci rozwijają naju, jak no społeczna obywatelsko. Brakujemy też mediów, mume je, ale brakujemy ich też w internecie. I prawie odpowiedź są na ta potrzeba, jak karnel Kasiebe i Świat. Kasiebe i Świat to próba nie blus opowiedzeni o kasiebach, ale też opowiedzeni z kasiepści perspektywie o świece, uchwyceni jego dynamici. Rocia bardzo serdecznie do wespierani naju, do subskrypcje, a te napisz w komentarze, co te widzisz woźnygłe dla kasiepścich mediów, co wedle ciebie kasiepści media mają przedstawiać.